Panguon, qual é go? Es life. Kel é no segundo ronda, não? Pois. O segundo ronda, minis, bem-vindo à conversa, segundo ronda com o Alex, pamodi kel outro vez nu teve uns problemas e gosi conversa ta ba pa televisão, nunca pode bai mariada. Se era só pa nha canal, go, N ta deixava. Mas como N fla assim, eu, N ten el gravado, mas inda N ka edita, mas bali nton na grava, nu grava como deve ser e kuza fika fixe. Bu ba televisão e pessoas txekou la Cabo Verde di Mama, ki sou eu na televisão, e. bu mãe ta sta na Cabo Verde, né? Ya, ya, ta sta na Cabo Verde. Nhos relason bu ka ta poi na redes sosiais txeu? Ya, e inda poi, ta poi ma pouco nada, quase pouco kusa, pamodi internet é komplikadu, nton N ta atxa ma algen pode atakau nunde ki más es sabe ma pode dueu, sa ntende? Nton N ta evita sertus kuzas di poi na internet. Alguns kuzas nu ta poi simé, ma ya, senpri é bon. Bu mãe é bu pontu fraku? Nha mãe com nha fidju, mas nha fidju já pôr na internet já. Poxa, o já fidju é turmo. Já, ele já, ele já sei, sei caminho. Não está treinando, quem sabe. Quem sabe? É bom que tem, tem países que normalmente tá querer para filho dar certos tipos de alguém ou que valores que você quer passar para o filho? Imagina, eu, tipo, acho que aquele valores primordial é ser um homem trabalhador, busca aquele que você crê, independentemente de aquele que escolhe nesse caminho. Se, se escolhe fazer comédia, se escolhe ser ator, gay não. Corta! Dizer, corta! Você entende? Mas imagina, qual, qual, qual caminho que escolhe é, é igual. Yeah. E então, e, e mostrar sempre ma tudo caminho que buscou de basta bu catriça matará. E bom, nhos tem cena de rivalidade. Bom que tu tem rivalidade com o filho no, no clube, mo. Não, clube não. Clube, ele tem que ir a Porto. Ele tem que escolher, ele mais para que ele Ah, ele é sportinguista. Não, ele é sportinguista até agora. Ah, bom que é cantar ninguém tem interesse. Sim, tem interesse. Ah, vou trazer, não sabe escolher o que é esporte, o que é futebol. Mas nem a vista camisola Porto. Vamos ali, quando que isso começa? Acho que vamos ali ser mãe, gosta de esporte, ser família lá do mãe, gosta de esporte, então yeah, sempre está fazendo esporte, esporte, esporte. Um dia tenta vestir camisola Porto, chora de uma maneira que tá viste. Ah, havia porque sei que problema que eu gosto. Imagina cria que aquele coisa, aquela que tá sem mais nome. Não, às vezes tá sem, tem 3 anos, ainda tá para Não, difícil, mano. Mas é, aquela, vou, normalmente, normalmente tu tem sempre, algo que tem txeu pessoas te seguiu, te, tem sempre cuidado com o que que te mostra, com o que que te mostra. Bu tem linhas que te, que bu te passa treinando que as coisas de bu mãe para a bom relacionamento de bu família, alguém que tu é txeu, embora bu te partilha txeu coisas, mas uh, minha sabe nunca um erro de bu pai nem de bu mãe. Você yeah. txeka, nunca n odja kes kuzas lá más próximo di bo. É sempre bom. Minis na festa, partilha kuza de alguém. Bu cenas assim. Tirando bu fidju, né? Yeah. Uh, mas tem linhas. Tem, isso começa quando? Tem um coisa, é uma coisa que eu tinha noção na bo. Não sei também, nunca tá pode, nunca sabem ultrapassa aquela linha ali. E é uma coisa que sempre, tipo, imagina, minha mãe primeiramente é que gosta. Minha mãe, qualquer coisa que me filma, já tá falando logo, boca tá pondo no Facebook lá. El ta fla-m lógu, Pamodi algen ta fika ta fla-m kel-li, kel-la, kel-la. Abo tudu kuza sta fla-m di bo. Nton, ami bu ka ta pô na kes kuza. É ka gosta. Sim. Ah, É ka ok. gosta dja pa. Nton, i, i mesmu é un kuza ki nha binha ku el antis. Dja, nha mai ka gosta di kuza di internet. Nha mai, nha mai agora, oji en dia, ke ta uza más é Facebook. Ke ta uza oji en dia ke tra kel sena di uza Facebook. Nton, ya. Nton é un kuza ki e ka ta e ka ta gosta E ka nton ta, ya, e ka ta sta nha dentro. pai tanbe nau muitu nton nunka N tanbe ba sforsa-s a parse o Abo algun bu pai kuza. ta sta na undi? Nha pai oji en dia ta sta na Merka. Ah, Ya, ok. oji en dia ta sta na Merka. E ba Merka poku tenpu. Bon, N ka sibi si é pa N flaba, ma N fla dja, papá diskulpa-m. Oh, se ele nunca tem visto, se tem visto de coisa. Não, esse tá lá, esse tá lá. Ah, ok. Não, às vezes, talvez Trump gosta que o novo cenas, leis. Ele ganha história, foi eu, América uma hora madrugada. Foi assim. Companhia, deixa que diga. Usa as trilhas, eu tenho que dar roda. E foi eu, deixa que diga, não foi o cabo-verdiano, foi. O cabo-verdiano tem aquele aquele cena Yeah. lá, e eu, foi, deixa que diga, eu tô falando. Então, gosto é mais difícil, nós hoje é linda por cima, só se Yeah, yeah, Trump yeah. põe um visto. Botei um gana para América. Yeah, é sonho de tudo alguém de fogo. De fogo. De fogo, tipo, sonho americano, acho que é uma coisa que é também enraizado na tua alguém que é de fogo desde. E que não, até hoje eu te, antes a primeira coisa que eu aprendi foi petição. Petição pa fogo. Primeira coisa que você aprende é saber o que é petição, tipo, green card, você sabe praticamente tudo coisa de marca. Sempre está Mas é uma coisa que te cria mesmo na cultura de família, tipo, famílias na fogo, tá tendo aquela coisa lá, pessoas já está a par de que cenas lá, é uma coisa tipo normal, cultural. Ba merda. Dá-te assim, dá-te assim para morrer sempre. Tudo alguém que é de fogo tem uma família que está na América, ou tem uma família que se espera petição prova, ou se espera para pedir visto. E imagina, minha, minha, minhas dois avós, tudo ia com América, e tudo, minha mãe que ainda acabei, mas ele também tem petição dentro, então, já. Yeah, você entende? Tem coisa Yeah, que yeah. Buda cria, já, tá espera, queria que não tá América. Mas é estranho, acho que historicamente tem a, provavelmente tem a ver com que as coisas de barcos de pesca e pesca de captura de baleia, coisas assim, e começa, é uma coisa que se calhar já está enraizado há muito, muito, muito tempo. Como acho que está a fazer paragens na na Cabo Verde se apanhava alguém, trabalhadores, então alguém se esperava na Porto para aquele ba para barco também pescava e é uma coisa, e você imagina hoje em dia que botar Romero, eu saí de casa meia-noite, a outra gente que ele vê rapaz jovem com 20 anos no corpo, tá monta barco, tá bem 3 dias, 4, 5, um mês na mar, ou nunca sabe quanto tempo, mano, tá suponho era tipo mais de que dias, né? 4 dias, Acho que é 5 quase dias, um uma mês, Acho semana. que um mês na barco. Ou chega a Merco, para a Acho Holanda, que um você mês. checa. Então, Cabo Verdeano é um daqueles povos mais corajosos que existe, irmão. Às vezes também é necessidade, né? Às vezes É, necessidade tá pois. fazer fazer que as cenas lá. Se você está na Cabo Verde com essa parcinada e você tem que te labuta para a vida, Mano, por isso não te respeita, mano. Geração que não te respeita é aquela. Mas dá chama que aquele tempo lá era aquele coisa de aquele mural. Ya, eu, não vai na América, mo. Tipo, aquele cena, ou seja, então aquele cena de tipo, não vai América, não sabe, me que nós é um amigo, não sabe viver, não sei, não sabe. Vocês entendem? Então acho que tinha aquele mural lá mais que hoje em dia de... Não, eu tinha, eu era, da gente também era outro tipo de propósito. Como hoje em dia, acho que principalmente com redes sociais, alguém se cada vez mais off de realidade. Como se você sentar dentro de uma casa e você está nas redes sociais, você começa a te jogar a volta, você fala, porra, mano, afinal, aquela coisa que entende ali, era melhor limpava aquele, pintava aquele parede ali, era melhor desenhava aquela coisa ali naquele parede. E tinha sempre vontade de sair de casa para fazer. Ou seja, a ansiedade de jovem daquele vez era outra coisa. Eu tinha 20 anos, eu tinha família, eu tinha casa. Eu era um loser, eu. Yeah, Ah, e hoje isso com que 30 anos ainda você na casa de mamãe, eu tava, não, acha para nós, mano. Fazer um almoço lá no Pois, e é nem porque você pensa sair para mori, talvez a realidade é outro. Casa sacar ou outra coisa assim. Não, também sei aquela, sim, aquela também é verdade. Yeah. O custo de vida é diferente. Aquela vez com milho escuro tá fazer o mundo. E depois hoje tem muito luxos que não está dando nossa cabeça que talvez antigamente você fala, não, credo, vou comprar um móvel de 1.000 euros. Aquele tempo lá, sem conto, você compra um móvel, você é doido. Sente tal conto, eu. Você entende? Sem tal conto é uma coisa que era impensável. Nem mesmo Que era um tempo mônimos. atrás. Que era mônimos hoje. Cara, Alex, eu sou rentado. Que era impensável, mônimo. Que iPhone 16. De 16, né? 16 Pro. Pro Max. Pro Max. Ah, meu aquele top de gama que tem milhões. Alex, sem tal conto, é realidade, é coisas que alguém, muito alguém hoje está tendo dificuldade para conseguir, mo. Quando não compra banca, foi minha mãe. Pô. Yeah. Minha mãe ainda aquele, é aquele alguém que tipo, tá dando um conselho sobre coisas de dinheiro, que coisas lá. Então, alguém compra uma coisa que é teu caro, sim. E ele tem razão. Em relação a dinheiro, Cabo Verde, por exemplo, aquele Yeah. câmbio. Yeah. Ele tá falando, ah, você é de ouro. Eu vou querer, para quê? Para comprar um móvel normal. Yeah. Mas também imagina, eu, tipo, em meio de trabalho, então, você entende? Naquele meio do trabalho, você poupa? Ou que coisas para o trabalho? Porque pode bem com aquele pensamento de poupa, sabendo que entrega melhor qualidade ou melhor produto. Yeah. Você entende? Imagina, gosto de. Cara, naquele mês ali, está mais caro aquele iPhone ali. Só aquele PC que eu tenho por frente lá. Sim, mas é um computador. É com um telemóvel. Cara, já vou móvel, cara. Minha móvel, a minha móvel é 15 normal. De 2016. Sim, mas de meu é menos, moço. Mas de mil euros de certeza também, para lá. Não muda de assunto. Não, acho, mas e lá está, é nosso meio de trabalho, mas na altura também também não. Claro, sem tá. conto, sem conto só no móvel também, mas Obviamente. sempre, a mim sempre que minhas investimentos que me fazem, aliás, que as compras de que me fazem, foi sempre na perspectiva, ok, não sabe, mas também tra más di kel ki N sa ta gasta. I N ten ki Omo ta ten tra. ki ta tra, N ten ki ta tra. pamodi su ka tra algun kuza sa eradu. Nau, bu ten ki senpri ta pensa na kel forma la, pamodi si bu sa ta kunpra pa faze fotu, pa poi na Instagram i pa ka entra nada, é, É, pa, dja. pa ke ku sa ta kunpra-l? I kel é otu des Pois. senas ki txeu pesoas talvez ta ta kre sigi pa un área ta ta bai más pa tipo pa ego, pa luxu, tipo pa luxu, más pa bazofaria di ka propriamenti, pora, pega, bu, bu ten un imajen, bu sabe até komunika, pamodi ku ka ta pega kel kuza bu ta E, e transforma hoje num em trabadju? dia, e hoje em dia munti algen ta bai pamodi kela. A mi tanbe, mi tanbe, ten munti kuza ki nos nu ta faze ki dipos bu ta pensa bu ta fla si, na, kel-li é pamodi nos ego. Munti bes nu ta alimenta nos ego ku bens materiais. Por Yeah. exemplo, um bom sapato, um bom coisa. Principalmente é bom, por exemplo, Carlos, hoje em dia, bu ka pode sair na rua à toa. Bu ka pode sair na Nta rua sai de bué à qualquer toa, maneira. nta sai à toa Sim, agora. às vezes ta sai, às vezes mi também ta sai, mas de certa forma, tudo que ta bai, imagina, bu sa CVMA, bu sa um outro co, bu Yeah, ka, yeah. bu ka pode bai de qualquer maneira. Yeah. Nega pamodi, às vezes nega pamodi nos ego também, pamodi nos Tipo, um status na sociedade que dja bu ten, bu ka pode. Yeah, é, é coisas, é coisas que também, é, yeah, não entende, é txeu pressão, é pressão de, de pessoas que te julgou, de milhares e milhares de seguidores que te odja ku sei que você está fazer contra ku bo na rua, pamodi, nem que é pamodi nada, pamodi está odja, depois se você está, bu pode ter nele, passa até por um mau dia, bu bem mal vestido, ou bu sair à pressa, mas alguém te odja, ta fala assim, ah, bu, porra, Carlos, não te odja Ali ka nada spesial, ma dja la na rua uma kuza, uma xuxu, é bom ali, uma... Dipôs ta pasa pa kel-li, ta pasa pa kel-la, dipôs ta kriadu stórias, di kuza, fasilmenti ta kriadu stórias sobri bo, uh, di un ideia konpletamenti eradu di bo. Pois, e, e, e mundu internet ta sirkula txeu kel-la. Não só pamodi vestuário, não só pamodi qualquer coisa. Imagina, bo pode ser num dia ruim, N fala ku bo, bu tantu bu ka da ku un atenson ou bu ka da un atenson ki talvez bu ta kustuma ta da tudu dia, Ninguém ba leba dja na Carlos, Carlos é arrogante, Carlos yeah. era super famoso, yeah, que era coisa mais que botou yeah, yeah, yeah. em termos de famoso é aquela. Jubil? A mim, a mim, por acaso, a coisa que mais ouve sobre mim é que me é tímido pessoalmente. Que está yeah. falando, muita gente fala, ah, boi tímido pessoalmente na internet, porque assim. Para morrer, pessoalmente me chama mais nem canto, assim, ainda fica mais. Não, aquilo que você falou é normal. É aquilo que é normal, pamodi ó ki pessoas hoje kuse ku sa spera pa kel algen faze? Bu kre pa es sta senpri ku mikrofoni na mon? Undi undi ki e bai? E entra na hospital e sta ku mikrofoni, e more minis, nu sta li pri pa na meiu di hospital. Tipo, kuze ki bu sta spera pa kel algen faze? Mi sta xintadu, N sta na nha kantu. Agora pessoas sta spera, tipo, ami ka, ja bu ta foi piada na internet, bu li si usa kel, pensa kel algen mokakinhu ki ta anda senpri ku yo, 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 kual é minis? Senpri, mi era dodu yo. Nton, acho que é aquela é, é um é um visão de pessoas que tá odjou sempre num um olhar de julgamento, eu. Aquela coisa lá, tipo, me endura, até hoje gosta muito menos, obviamente, mas endura que aceita, tipo, tá dando Assimila ansiedade, aquela. mano. Ansiedade para sair em certos lugares, será que não direito? Pessoas, e de buta, buta, buta crer que as ansiedade para morrer, buta passa para coisas que pessoas, buta checa, pessoas que te Comentários, às julgou. vezes comentários que, tipo, tem comentários sem noção, imagina. E a mim, Un di kes kuzas ki dja N obiba na nha trabadju, kantu mi éra, pur izénplu, na na McDonald's, kantu mi éra funsionáriu normal, i algen dja txiga na mi, dja txiga na mi i fla-m si, Ei, abo famozu ta trabadja na McDonald's? N fla, ok, N ka intende, N fla si, ya, tipo, kual ki finalidadi di bu sa ta fla algen un kuza di kel-la, tipo, kual? Kuze ku sa ta, kuze ku sa ta leba pa kel algen ok pamo omi é famoso ou pamo N ten sigidoris N ka pode sta nun trabadju ou Yeah. ou N ten ki sta na kaza xintadu prekuzadu ou N ten ki sta na skritóriu. É aquela dualidade de não só também de, de julgou, mas de pôr artista, entre aspas, ou, ou criadores de conteúdo, ou pessoas que têm fama, num lugar de lá de riba. Tipo, Que talvez é ele o é. que está lá. Que boca está lá? Sim. Imagina, tô de outra falando, o Carlos é rico, o Carlos é Yeah, cena yeah. de- Carlos é Também rico, já Carlos é aquele que lá. Precisa dizer, talvez a boca seja rico. Yeah. Não é rico, o Carlos. Não, não. Não, mas, credo, mas quem me dera, mas quem me dera ser rico. Mas é, é, é coisas que, cheio de, cheio de dinheiro que consigo, investe também. Então, assim, guardava, se calhar, se, se calhar, guarda, se guardava, se calhar não tinha. Eu tinha um computador de, tipo, na altura, quando eu comprei, tipo, era 300 e tal conto. Entende? Mas um computador que era recentemente um compra há menos de um ano, 300 e tal conto. Né? Aquele, aquele caixa lá, é computador de edição. Yeah. Ou seja, aquele ecrã lá, tipo, 500 euros. Aquele microfone ali é 500, é 400. Aquele é 200. Ou seja, tem muitas coisas, luz. Câmara, tipo, é, é munti kuzas ki bu ta faze, ma tudu kuzas ki N kunpra, tipo, é kuzas ki N ta uza. Kuzas ki tudu dia N ta uza. Mas kila ta kontise txeu pesoas ta kontra ku bo ta fla, porra, aven, aven pode tene tipo 30 euro na konta. Juro. Tipo, 30 euro, tipo, inda es anu inda txega un momentu N, N tinha 30 euro na konta. Foi un investi, N trai tudu nha dinheru pa otu investimentu ki N tinha, N konsigi un kuza ki N kre há mutu tempu. Ya, ok. Mas dinheru físiku, Zero. E algen ta konta ku bo, tipo, Carlos, bo é rentado, pô. Sim, algen ta konta ku bo e ainda ta xeta fo, não. Paga um, um cena lá. Paga yeah. um cena aquele que. Oh, oh, onton, ontem. Yeah, está no festival na Morabeza, na Paris. Tem um brother que tinha conta comigo e falou assim: bem dando dinheiro também, bem. Eu falei, não, me catininho, tinha só daquele outro lado. Ele falou assim: não, me sei, me catininho. Mas o bem influência também, tem que dar dinheiro. Yeah. Eu falei, tipo, Mo ku sabe ma mi manti dinheru go, bo ka sei si mi ka sa kuze pamodi bu tem alguém ta viaja. Mi Yeah, viaja yeah. ka nos ta paga. Viaja 40 euro e eu vai viajar. Yeah. E às vezes nem ka bo ki ta paga, quem que se contratou que se ta kuze. Sim, claro, é Você tem- sempre que ela é sempre Yeah. assim. Yeah. E Ah, bom, me sinta viajava com o dinheiro, acho, mas não tinha dinheiro. Caetano é nos ilude, ministro. Mas eh, nas redes sociais também, se mano, aliás, que não falava sobre aquela cena ali, tem que ter um certo flex também. Porque pode só tá falando, Pois, porque não pode pode ser tá- fobadão. Yeah. Obviamente. Porque depois você tá, imagina, gosta de você tá, você tá fazendo de, de, de viagem duas vezes na mês. Naquele segundo viagem, ele tá põe mais um voo, um som já, um som já que tá mostrando você tá viaja, ué. Você tem para morrer com isso. Aquele é que é conteúdo que pessoas tá criou hoje e pessoas tá espera. Pamodi imagina, coitado, tudo alguém sabe dar pé. Tudo alguém pode dar para coitadinho, tem alguém que tá dá. Atenção, tem alguém que tá dá que seu conteúdo é gerado Ah, através sobre, de sobre, que lá. sobre, sobre, yeah. Você entende? Tem alguém que tem um, imagina, tem, um, tem uma história na Brasil de uma senhora que é tetraplégica, mas tem mil anos a falar daquele mesmo coisa. E tem sempre esse conteúdo aqui lá. Mas ele mesmo, mesmo sofreu acidente, blá, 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 você tinha esse conteúdo já é aqui lá. Então, cada quem tem essa maneira de mostra se, se lado, se lado virtual, você tinha. Yeah. Mas imagina, se alguém fala, se alguém fala, gosta ali, ah, Alex não gostou na Insta, porque com chão. Porque com chão, botou yang. Bom, Tem aí, pessoas que concham sobre bo, já já que não se pega naquele assunto ali. Mo que- A, a que ponto, aliás, a que ponto, a que nível que bo acha uma pessoas que concheu, tipo, de 0 a 10. Tipo, que pessoas, 10 sendo tipo, yeah, nhos, nhos que conchendo completamente. Imagina, a mim, 0 a 10, 6, 6, 7. Ok. Imagina, a mim uma pessoa que, a mim, sou extrovertido, sim, mesmo igual à internet, mas a hora que não tem um certo nível de, um certo nível de intimidade ou um certo nível de aproximação. Mas a mim num ambiente fora disso, a mim nem é lugar, a mim txeu quieto, nem é lugar assim. Então, txeu alguém tá falando, mas me tímido ou uma ou uma me que é igual na internet. Como assim tá certa pergunta que usa certa forma? Yeah. Coisas, eh, tipo, sem vergonha. Yeah, sem Se manhã eu vergonha. fazer pergunta para a Runa. Yeah. a Runa. É coisas que... Seria bem. Yeah, tipo... Yeah, então um pergunta é coisa sem vergonha, mas me fora daquele ambiente lá, me sentaram e com tranquilo. Você já Pamodi bu ta cria um é que mo é aquela pessoa lá. Te cria um personagem. É que mo também é totalmente Sim, sim. aquele alguém lá. Mas bu tem que saber certo ambiente e certo momento que tá ser aquele alguém lá, porque pode ser um alguém com a concha, mas te pergunta ou alguma coisa que é teu íntimo, é teu coisa. Se me perguntam alguém certo, pergunta, por exemplo, por exemplo, a Runa, é da liberdade para aquela. E que pergunta que vou fazer? Se é solteira, você Tendo em conta uma Runa, minis, a Runa é uma influenciadora, tipo, está na Calvardiana, está na França, né? Na Lux, na Lux. Na Luxemburgo, yeah. E teve uns polêmica para morrer, basicamente, quer dizer, separa esse conteúdo, pronto, era teu também tinha sobre a ver com o relacionamento, né? Yeah. Tá fazer coisas assim, de vez em Separa quando, tá fazer supostamente, né? Esse, pronto, alegadamente separa e depois vendam umas polêmicas para ah, afinal, de separa e tal. Pronto, enfim, coisas que te acontecem, lá está, aquela pressão de redes sociais, de coisas normal que te acontecem na casal. Sim, Imagina. E ele, e ele nunca chega e fala sobre isso. Hum. Para morrer, mas pessoas, o pressão de público, de certa forma, algum dia tem que ter um Ou não. retrato, ou não também. Mas aquele público sempre tá, alega alguma coisa. Yeah. Sempre. Gosi li, pur izénplu, kualker kuza sobri Carlos, pur izénplu, gosi li Carlos dexa un telemóvel kai, un algen sai ta fla, nau, Carlos dexa telemóvel kai, panha tonu del na txon. Bu ntende? Pamodi ta kriadu kada bês más un kuzinha, más un telefoni kuzinha, más un estragadu, kel kuzinha. kuza di telefoni estragadu, ó ki ta txiga na, ta kumesa un kuza, ó ki ta txiga na fin, dja é konpletamenti diferenti. Ya, Ya. sin. Ta txiga sô más un kuza, sô más un kuza, sô más un kuza, i na fin, kel algen nen el mésmu el ka sabe mo kel stória la kria. I kuriozamenti, avês pode volta txiga na bo diferenti. Sim. Bu ta fla, hã? Carlos, já bom obi ma, ma, bu telef ma telefone cai di, cai di prédio, tipo, quase matar bo. What? Você Kuzê? Pamo internet sempre ta podu más kuzas. Então, Yeah. por isso que às vezes é bom nu sabe sempre kuzê ki nu ta fla, kuzê ki nu ta posta, kuzê ki nu ta Yeah, pamodi é, é txeu komplikadu. Djo decepciona pessoas por causa di kel diferença la, tipo Alex di 6% e Alex di 4%, pessoas fla, ah, ami nka nsa speraba otu algen. Yeah, talvez sim, pamodi munti bes algen ta ben sempre ku el mesmu dika. Ah, nga bo, bo é ka si, yo, pamodi ki bo é ka si? Abo na internet nta odjau asi, abo bo é asi, bu sta ketu, bu sta, bu sta, bu sta dretu, bu sta xinti mal ou algun kuza. Pamodi? Bu sta talvez N ka sabe si un perspetiva ki algen dja tene tantu sobri abo mi es atxa, tipo, mi es konxe-u 100%. Yeah. I óra ki es bai ki es odja kel-la, talvês es ta disepsiona ô talvês es ta kurti, N ka sabe. N ka ta sabe nunka sértu. Mo ki Alex di 6%? Kuzê ki, da-m 3 kuza ki Alex 6% ta faze ki ka ta sta na redes sosiais ô ki redes sosiais ka sabe. Ami txeu emosionadu, sima ta fladu. Na kontestu di relasionamentu ami txeu emosionadu but pode ser un Chico também, Chico Moedas, talvez. Chico Moedas aqui. Chico di. Eu tentei! Nunca, nunca conheci. Sobre esse Chico não, só da brincadeira. Yeah, e imagina, a mim, a mim um gajo que é romântico, E gosta di sta trankuilu pamodi N ta atxa ma ma nha bateria sosial tanbe ta sgota txeu na kel ki mi N ta faze. Bu sa ntende? Nton ten monti momentus ki N ta kre sta mi so si. N ta kre sta mi so si tipu sen ningen, sen ningen sta na nha redor si. Pamodi N ta atxa ma N ta gasta txeu nha bateria sosial na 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 nha cenas ki N ta faze. Yeah. Mi nunka N ka ta kre transparece, mesmo si N sta triste, N ka ta kre transparece kel-la na nha meio. N ka gosta fala sobri sentimentus, N ka bom propi na kel-la. Kuzas ki bu sta xinti. Yeah. N ten un difikuldadi ki N ten txeu tanbe. Sobri fala kuzas ki N ta xinti, sobri fala nhas frakezas. Yeah. E, e bu atxa ma é un kuza tipo negativu ou é un kuza. N ta atxa ma é negativu entre aspas pamodi imajina e ta limita-u txeu e ta na relasionamentu ku pesoas en termus di relason ku pesoas e ta limita txeu pamodi bo ka ta konsigi spresa kuzê ki bu sta xinti i bu ka ta konsigi pidi ajuda un algen ami é un algen ki ka ta txeu ka ta pidi ajuda txeu si ki nfronta ma é difísil si N txiga na bo é pamodi realmenti ah É un fronta di un forma ô dja N ten un kunfiansa na bo absurdu pa N txiga pa N fala ku bo pa N pidi-u ajuda. Bu ntende? Bazikamenti é la. I djo pasa pa kuzas ki faze-u pidi ajuda? Ya, tudu algen, tudu algen dja pasa pa mumentu, acho tudu algen dja pasa mumentu ki pidi ajuda. Bu sta ntende? En termus di Sei lá. Dinheiro. Alex, é dinheiro lá, é difícil, é difícil expressa. Pamodi, bo é uma pessoa que conhecido e às vezes sempre então é pessoas assim, tá fala, ainda por cima tá trabalha com arte, ela trabalha com criatividade, tem txeu pessoas que tá seguir. A mim passando para muitos discursos, às vezes então John tá fala assim, Ya, Alex, tu passa por alguma coisa mais que eu tá querer falar. E ainda há dias, eu, Alex, Eu, Alex, faze, faze un kuza si bu, bu djobe si ta midjora dia di Alex, pamó N atxa ma talvês, avês é, avês anos é más semelhanti di kel ki nu ta atxa, ô nu pode pasa pa sertus kuzas ki nu atxa ma kel otu ka sa ta pasa, mas é pode sa ta pasa i é ka sa ta fla-u. Sa txeka? Nton, Nton, ya, N ta txeka sértus kuzas, N ta fla si, ah, Alex, di vez en kuandu el ta da un, N ta txeka, má dipôs N ta xinti, N ta xinti un, un preson di si, ya, nunka fala di kel kuza, tipo, nunka, algen ki ta sta sénpri dretu ka izisti. Ningen ka ta sta sénpri Ka izisti. Nton, mas, ya, é bon fala sobri kes kuzas li. I djo sabe, pá, sénpri ki bu kizer pâpia, N sta li, da-m fala. E yeah, é bom partilha kes kuzas li também pamodi txeu pessoas ta se calhar ta sigui, ta siguiu e ka ta ten noção e ta atxa ma vida di kel pessoa é perfeito, bu sa txeka. E mi real inda na podcast di Ruth, di Ruth mi falaba, yeah, mi staba na CVMA, mi staba uma sabi kel kela, fato xiki xiki, hotel xiki xiki xiki, mas N tinha 20 e tal, dos kontu na, dos kontu e tal na konta, 3 kontu, bu sa txeka. N partilha-l pa pessoas ter noção ma ó kes ator é Alex. Ka nhos atxa ma tipo si vida é mar de rosas, bu sa txeka. Claro, nenhum, nenhum vida é ka mar de rosas. Por exemplo, bo ten mutu momentu bu ta sai ku algen, bu ta fla si, eu imagina, N ka sabe si kontise ku bo, ma, por exemplo, homis, homis, homis mesmu, ya, ka kes putus ki ta fla bu pa dividi konta. Homi às vezes nunka sai ku mudjer bu ta fla si, ah, Kumesa bo, ya, mi sa fixe, mi bu ta paga show di São Sena. Calma, já faz isso. Bu ta paga show di São Sena, depois eu te fala, boca crê, não, mi sa. Não, só correlo, mi sa toma só uma água. Ya, ya, mi sa descontra. Ma, bo ka tini, bo paga, ma. Eu faço aquele papel de homem que eu vou pagar ele. Você checa, nem que para morrer ele mestre coisa não, aquele cavalheirismo que yeah. tá chamando hoje em dia tem pouco cavalheirismo, por exemplo. Ah, você acha que tem pouco cavalheirismo yeah. exemplo, na comunidade um cabo-verdiana? Não, a mim um gajo, a mim é cavaleiro. Então, yeah. Então tá chama tem pouco cavalheirismo hoje em dia. A mim paga alguém coisa e depois a mim que tem dinheiro para pagar para mim, então me paga só para ele, não faz lá, a mim que crê. Isso é fixe, a mim come lá na casa. Mas mentia fora. Antro pago que bu djobe kantu ki bai, bu djobe pa konta, bu fla si, uh, yeah. ka ta da pa N kume. Então, yeah. Então, xa paga só ele, e depois N fla pa mim, sa fixe. Você entende? Mas eu faço aquele dia de aquele pessoa, eu faço aquele pessoa feliz. Yeah. É que questão de pagar ele com cena, não. É questão de mostrar um gesto que talvez ele que sabe, mas yeah. a boa na bu, e você assim, ah, assim, assim é mais fixe. Ou seja, Por isso que é bom, tipo, txiga na pessoas e fala ku pessoas. Tipo, realmente, tipo, txiga na bo fla assim, yo, mo ku sa xinti? Bu sta tudo dretu, bu meste algun kuza. Bu sa txeka. E se realmente pessoas tinha confiança na kumpanheru, tipo, tem amigos ku ta txiga nel, tipo, aliás, N ka sa konxe, acho que ninguém próprio ka ta faze isso hoje em dia. Txiga na alguém e fla, yo, mo ku sa xinti? Tipo, bu sta dretu, bu meste algun kuza. Yo, keli foi un introduson, yo. Un introduson, o Panguão na casa. Panguão, já, já agora aquele nome lá, oi, pamodi, go, Panguão. Imagina, aquilo é uma coisa que meu amigo tá faz sempre, tá faz tudo, ah, panguão, panguão, panguão. Então, fica tá fazendo cena lá também, então fica tá tchau comer e panguão. Aquele cena logo fica tipo uma coisa que fica tá tchau, tudo, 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 pá, panguão, não sei o quê, panguão, panguão, panguão. Tipo um dia, você acha, introduzindo na internet, não falou um dia na internet, então tudo alguém fica tá fazendo cena lá. Ya, Panguão é, é um tipo nome de Alex que ta txomadu também na rede sociais. A mim ta senta da contexto pa pessoas que sa ta odja na casa e ka sabe kuse ki nu sa fala. Então basicamente na redes sociais bu seguidores ta txomau Panguão. Ya, ta txoma ta txoma Panguão. Panguão. Um, e na brasileiro significa kuse? Significa um alguém tipo leigo, lerdo, tipo. Um lerdo. Ya, tipo leigo assim, e lerdo é totalmente diferente. Não, leigo é um alguém que saiu de um determinado assunto. É uma palavra assim, leigo. Exemplo, é leigo sobre aquele copo, ah, ali, yeah, ou seja, yeah, nunca yeah, saiu yeah, nada yeah. sobre aquele copo Yeah, ali. yeah, tem razão, tem razão. Me desculpe, eu Estudasses. estudava, estudava. Um, sim, então isso significa uma pessoa tipo que sabe nada. Yeah, tipo, sobre determinado assunto ou sobre algumas coisas. Leigo na matéria, yeah, yeah, yeah. tem razão. Uh, e Alexandre Off, porque Off? Na, nas redes sociais tem Alexandre Off. Yeah, pa modi, imagina, Supostamente na kumesu nha nomi off pamodi N ta kria staba off di tudu kuzas ki ka ta interesan. Sa ntende? Ya, ma afinal é un tipo su repara nha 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 nhas nomis é tudu kontroversu di kel ki mi. Kel ki bu é. Sim. Até porque Pior ka tem piada, pior repórter do mundo. Tem mais piada por, imagina. Yeah. Bu pode até ser melhor repórter do mundo, mas txoma bu cabeça, bo ka pode txoma bu cabeça melhor pois. repórter do mundo. Yeah. Pamodi ele tá, tá transborda um bocadinho de ego, um, é, um um inflacionário, yeah. assim, tipo um narcisismo. Se, se querer botar chama boi melhor naquilo que tá fazendo, mas bo, alguém tem que flow. Yeah. Alguém tem que flow, deixa alguém flow. Deixa alguém flow. Acha yeah. que é mais prazeroso alguém flow do que bu fla bu cabeça. Apesar que bu tem que saber na bu cabeça também que posição que bu tem determinado naquele que bu ta fazer. Yeah. Você entende? Também minha sem fome me cabali também não. A mim é brabo. Mas mim que melhor não. Nunca midjor também pamodi sempre tem um alguém que é brabo também Yeah. que está na terreno, você Yeah. Então, quer dizer, bu ta fazer bu trabadju, alguém ta fazer di sel. Midjora cada vez mais sobre bu, bu próprio coisas que bu sabia ontem. Pois. Yeah. Alguém talvez, eh, às vezes também não tem que tá fala de nossa cabeça, tipo, bom também, você chega de coisas positivo. Antis, tipo, N ka ta odjaba kes konversa, autokonversa la komu un kuza tipo posi, tipo ki ta djuda-u na algun kuza, mas mi N intende ka pamodi kes autokonversa djuda-u, é tipo, é kuzas ó ki bu ta fake it till you make it, é tipo kel spreson fake it till you make it, tipo ó ku ta fla, tipo, ami é bon, Tipo, bu ta bai ti, ta bai ti te bu ta começa ta xinti kel kuza, bu sa ten certos kuzas ki bu ta faze ki ki es ta fla manifesta, ma N ka ta odjal como manifesta ou como lei de atração, tipo, N ka ta acredita nisso. Ma N ta acredita na, yeah, N ta acredita na na kel kuza, o mural ki bu ta ten pa bu trabadja pa bu konsigi kel kuza, não propriamente pamodi universo dja trazeu el. Pamodi pa más ki bu atxa ma bu é bon, ou pa más ki bu atxa ma bu é midjor, ten fazes ki bu ten ki ta Pui na bu kabesa bu ten ki ta fasi, pur izemplu, gosi N sta en baixa, pamodi ten mumentus asi, pur izemplu, prinsipalmenti na internet, fama, fama é tapeti lizu, fama é un tapeti txeu lizu, pur izemplu, i tanbe na kriason di kontiúdu, é ka tudu dia ki bu ta sta inspiradu, é ka tudu dia ki bu ta sta, ah, oji N sta brabu, pur izemplu, imajina ten vídius ki bu ta odja bu ta fla, fogu man, mo ki N sai di kel vídiu la, boy, mo ki N sta faze pa kel kontiúdu la fika fixi. Ma na fin abo ten ki ta intrega. Por exemplo, sima intrivista. Intrivista é un kuza ki é txeu preson. É txeu preson pamodi bo senpri algen sta ta spera. Intrivistas ki bu ta faze na festa, na eventus. Faze kontiúdu fixi. Yeah. I bo é obrigadu a tudu festa traze kontiúdu fixi. Bo é obrigadu a tudu festa traze kontiúdu fixi. Pamodi bo ka sabe, i ora ku txiga la, bo ka sabe ken ki sta la, bo ka sabe ki pesoas ki sta la, bo ka sabe kuze ki pesoas ten na kabesa, bo ka sabe modi ki pesoas sta. Ma bo ten ki ta intrega un kontiúdu fixi. Nton, é txeu preson aserka disu. Óras ki algen ta fla, pamodi ki Tina ka sai? Talvês é pamodi Tina ka sai, mau ku sta faze-l pa fika sábi, mau ku sta faze-l pa fika engrasadu, mau ku sta faze-l pa fika nice. Nhos ntende? Nton, é txeu konplikadu. Pamodi ka tudu dia bu ta sta ótimu. Ya, realmenti, bu ta ten ansiedadi se bu ta ten bu ta ten ansiedadi só ku ta ba faze kes trabadju la? Pa basikamenti pessoas ki ka ta pessoas ki ka konxeu n ten ki ta da sempri kel kontestu la inda gosi sabendu ma kes kuza li sa pasa na televizon n ten ki ta da kontestu pessoas bu ta ten desculpa bu ta ten ansiedadis tipo antis di faze kes entrevista ki bu ta ba faze dja faze entrevista na várius país Luxemburgo Paris sei la Cabo Verde várias ilhas tipo Portugal. Sempri pamodi i dipôs ami é un algen ki ami nunka n faze roteiro di perguntas. Difisilmenti. Si N faze nunka N ka uza. Nunka si N ta faze, alvês N ta faze sô pa kiston di tipu apá. Ma nunka N ka ta uza pamodi mi nunka N ka ta sabe kuzê ki N sta pergunta-u timenti nu ka liga kámara pa N kumesa pergunta. Nton ya, é sénpri un, N ka sabe si é bon, si é mau, si é un don ô algun séna si, mas é un kuza ki ta flui. Nton ya, sénpri au longu di intrivistas N ta, kuma ki ta fla na fransês, na kriolu N skese kuma ki ta fla, N sabe ma na fransês N ka sabe, bu ten ki ta dibrui, ou seja, bu ten ki ta disgadja, Dizarraska. dizarraska, bu sa ntende? Nton ya, sénpri fui kel-la ki kontise, si é bon ô mau N ka sabe, pamodi ten un dia ki talvês ta esgota kel. Ou pode ka fila, si bu tivesse un kuza preparadu. Ya, dja ten intrivistas ki ka fila. Ten últimus ki N, penúltimu ki N faze, ok. Bu publika? N ka sa fla N ka publika inda, N ka sa fla na undi ma foi pior entrevista ki N faze. I tanbe, ma kulpa é di Paulo, nha manager di ka sta la, N bai mi so, nha cameraman, nha manager ki ta kuida di kes senas la, e ka sta la, nton sta la mi so. Pamodi tive otus konpromisu, N bai mi so. Ma o ki bu grava? Otu algen ki grava-m, ma é ka igual. É ka igual óra ki bu ten un algen ki ta sta la, ki sénpri ta sta la. Pamodi imajina, el óra ki N sta ta faze un kuza, el ta fla-m, Yo, ya, lenbra di kel tal kuza la, kel kel la, ô faze kel tal kuza di kel manera la. Bu sta ntende? Faze kel tal kuza. Pur izénplu, oji en dia, N ka ta seita ivéntu ki, pur izénplu, otu ivéntu na otu país. Bu ta fla-m gósi li, N ta fla-u, yo, é mi ku un algen. Si bu fla-m nau, ami N ka sta bai. Oji en dia N ta rekuza es eventus ki ta fla-m un pasaji. Nossa. Bu senti? Nossa. Pamodi kuzê? N sabe ma N ka ta ba entrega-u 100% di kel ki mi N pode da-u. Tanbê. Bu senti? Si bo ka sta kunfia ma ta ma ta da-u sertu, komu produtor di eventu, ma ma ta da-u lukru ô ma ta da-u bon na bu eventu, nha manu, N ka ta bai. N ka ta bai. Não, realmente. Uh, mo ku txiga naquele cena de entrevista ali, tipo, houve um primeiro vídeo que fazer e falei assim, ah, aquela coisa ali Imagina, tá um coisa que já me pensar ele, me com outro alguém, Micael, já me pensar ele, nunca, nunca, e começa a fazer Ah, sim, ele tá fazer também, sim. Yeah, e começa a fazer primeiramente, depois ele chama um dia para não fazer. Yeah, bem fazer junto com ele, fazer uns dois ou três. Yeah. Depois. Pa otu situason e para di faze, ami N kontinua. N kontinua, nton, ya. Sim, sim, ta lembra nhos ta fazeba cenas junto de vez em quando. Ele também ele brava, ele ta fazeba assim, ya. Gosto, gosto de ser mais baseado na música, ya. Música. Miquel Ramos, nhos obi esse som, ya. Ya, esse é um grupo na, na YouTube. Ya, também tem um Conteúdo grupo, ya, Infinito, Conteúdo ya, que Infinito esta fazer também. aqueles vídeos. Esta fazer uns vídeos interessantes. Ya. Um, ya, nu volta se calhar um bocadinho para bu. Não se- não estive ali na conversa e nunca tive um, pronto, um cronologia no bata papia e conversa e aquela. Mas eh, só para nos dar também um cozinha de bo e quem que bo é, de onde que bo bem, onde que bo nasce, já agora. A mim, tipo, minha mãe é de fogo, uhum. N nasce na praia. Mas vai fogo logo com um ano e tal. Um ano e tal, sim. N kria tipo jardim, tudo, tudo nha infância N kria na Fogo. Nhas lembranças de infância na Luzia Nunes. Luzia Nunes. Então N ta lembra tudo sempre de Fogo. Pensa ba era de Belchesmo. Não, Belchesmo, ku faca. Ei, Belchesmo, ei, Belchesmo, é brincadeira. Yeah, então, e sempre me ta lembra de mim na Fogo, como alguém que é de Fogo. Por isso, alguém ta fala de Fogo e praia. Você entende? Por isso, não sabe fala fogo também. Você não sabe fala língua de fogo, não sabe Yeah, fala para crioulo de para fogo. aqui. Ok, desculpa, continua, continua. Então, você tá apontando para que fala Não, fogo. você está falando para uma de que eh, acha que hum, mais pessoas eh, de outras ilhas, eh, tirando Santiago, que tá fala mais, não sei se se calhar não de Santiago que tá papia línguas de outras ilhas, mas tá parece meio mais fácil pessoas falam badiu. Mas vários tipo pessoas de San, eh, Santo Antão, tipo Fogo, Yeah. tipo São Vicente, tá fala badiu ou que seja junto com Acho que é com mais facilidade. Mas também imagina, badiu, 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 tá troça. Badiu, tá troça. Eles gostam que eu vou para o Nossa, crioulo? Sim, bué era tempo. Na escola, você chamava-me fogo, foguinho. E agora que coisa. Ah, chega coisa com ele, tá mata a cabeça. Você entende? Yeah. Yeah, então, acaba para aprender a força a papel crioulo de praia. Mas também imagina, para chegar num dama, gosta de pessoa conquistar na língua de fogo. Então, Mo que tá conquistado na língua de fogo? eu nunca sabia, nunca Nunca consegui, ba, eu acho que nunca consegui, assim. Mo que tá conseguiu, moço. Mas bo, na, di- na bo dia a dia, buta papel mais, uh, buta papel mais badiu. Badiu, badiu. Nem dia a dia sempre te fala badiu. Mesmo com alguém de fogo? Não. Com alguém de fogo, será? Tipo, sei lá, ele tá sei. Ele tá sei mesmo. Com alguém de fogo, ele tá sei. Ele só. É que minha se todo outra papel fogo, moço. É que é aquela que você falou, já não está tão habituado. Olha, eu tu gosto viu? assim, se mesmo para ver fogo, tô de uma tonta muda, tudo coisa muda, eu gosto assim. Mas olha, se é alguém de fogo, você vai ver com ele, já não vai ver com ele diferente. Vamos aquele sotaque, tá só ele só próprio. Você entende? E eu Chega lá- estranho, não estou E- jogo, não e tô aí- como uma pessoa diferente já, só porque só para aquela. Você entende? É diferente É. mesmo, é diferente. Mas é que tudo alguém que tá conseguindo falar, aquele, aquele crioulo também de fogo fundo, cima mim tá conseguindo falar também. Mas aquele, aquele que fala gosta ele é que é fundo, que ele é suave. Não, ele não, ele foi aquele crioulo fundo, mas tem as palavras diferentes é que se usa. Você entende? Yeah, que expressões, você entende? Na que zona que tem crioulo mais fundo na fogo? Sei lá, mosteiro, Na mosteiro. Mo que mo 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 que gente mosteiro da pop. Pop. sei lá, sei lá, mosteiro, essa... Mas crioulo de brava também, pá. Yeah, crioulo bravo. Acho que de que esse crioulo, mas de que esse crioulo tipo, yeah, não tá não tá não tá não tá concorda com o bom, mas tinha pessoas, principalmente na Santiago, tá goza com pessoas que vai de fogo e tu começa a tapar fogo nessas beiras, oh, língua, língua fede. Você chama língua fede, você chega para morrer aquela forma de fala, mas tem é uns X zonas na fogo, é que é, natu, é que é tudo Yeah. crioulo Exemplo, de fogo, é que é A tudo minha, versão a minha é de de fora própria, a minha é de fora de fogo. Yeah. Você tem, tem vila que é centro e tem fora. Você entende? E tem também, bom, na Santiago também tem um crioulo que é fundo, fundo, que alguém também tá goza com o tio. A minha pensava era de fora também. Mi, mi de fora, mas também, também cata papel. Quer dizer, mi nasce na fora, na Calheta, São Miguel. E mbá pra, e São Miguel é de que as mais que tem crioulo também, é de que as que tem crioulo mais Mais fundo. fora, tipo, fora, mais fora. Calheta, São Miguel mesmo, tipo, mídio, tipo, ou então, tipo, Aguadinha, minha, minha, minha família é de Aguadinha, Fonton, é zonas tipo Rocha Rocha, eu. Então, eh, tem crioulos, eh, tem crioulos fundo, mas a mim pra praia, tipo, com um mês, você checa. A mim então cria, mas não sabe fazer, não sabe imita para morrer, minha família é tudo de fora. Então, sempre tá vinha guintes de fora, não tava fora, então é que esta papia, Yeah. você checa. E também, me sempre, mesmo depois que me mora na praia, me tudo férias andava fogo. Ba fogo, batalha galinha, batalha galinha para comer lugar. Vamos dizer. Bus bus atividadi na infância era kuzê? Era isso? Tipo. Ya, eu ka N ta labantaba 6 óra, N ta baba la, xinta riba un montanha, riba un kutelu, bu ku bu lata na mon, bu ta fika ta toka, toka pa spanta galinha, toka ta kanta, bu ten ki ta toka ta kanta. Kalma, dia interu? Sin, ti tardi, bu ten ki ta fika ta toka, ta kanta, ta da volta, pa galinha ka kume lugar. Sin, pa, sin, ku simia logu, bu ta bai logu kel otu dia. Kel otu dia dja bu sta sedu, pa manhan bu ten ki sta la. Dja ta riba kuza, mi ka gostaba mutu pa mi, ti kantu mi ta baba sedu, mi tinha medu, medu bai bo so, alves bu ta ba bo so. Alves ten alves mininu ki sta ku bo, ma alves bu ta ba bo so, sedu pa manhan, bu ta ku bu kumida, Bu ta bai sedu pa manhan. Sa otus algen la, kel otu ku tele tanbe ki ta ba fai mesmu kuza ki bo. Bu sa ntende? Ya, bu ta bai si, bu ta bai ku bu lata, bu tambor, bu fundia. Bu sabe ke fundia? Ya. Bu ta fika la si. Ma mi fundia N ka gosta del pamodi N ta, dja N kustuma di N faze dan na kasa. Nton, ya. Nton, ya, N ka, N ka, N ka ta usa el mutu pamodi, tipo, tipo, fundia pa larga so un korda. Pum, disi. Nton, ya, nton N ka sai uza el mutu dretu. Nton, ya, nton N ta fika la so ku nha lata ta kanta. Pika tirintin ku dja di kabal ku leite na pikantoni. Pika tirintin ku dja di kabal ku leite na pikantoni. Palavrão na meiu, ten palavrão na meiu. Ya, ma ten munti, munti múzika. Gosi ta lenbra so di kila, pamodi kila ki kel ki N ta lenbra mas txeu ki N ta. Ya, ma el ta kanta xis. Imajina, ten nha brother, mi ten nha brother ki el ta tokaba na kel kuza di, el ta toka na igreja. El fika ta toka na igreja, fika ta gosta di bateria. Hermany, el ta toka na igreja tanbe bateria, ma ami N ta atxa ma el la na toka na lugar ki pa é kel gostu. Bu sa ntende? Pamodi dipôs el fika ta toka na kusa. Djobe ovu tanbe, pamodi ten kel temporada dipôs ta djobe ovu galinha. Nunka bu ba djobe ovu galinha Guiné? El ta na Fogo es ta txoma-l galin Guiné. Ya, na Fogo es ta txoma galin Guiné. Galin? Galin Guiné, tipo. Galin Guiné. Ma É galinha Guiné, sim, só galin Guiné. Só rápido, kel tiro di fogo. Ba, ba buska ovo galinha. Sim, pamodi, imagina, es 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 ta parseba na kes tempu, sa txeu, es ba djobe ovo, keli kela, keli kela. Dipôs es es ta es ta poba ovo tanbe. Es ta poba ovo e es ta kus. Alvês su pega es, bu ta kume es tanbe, pamodi Mas es era sabi. galinha tipo. É cinzento, kes galinha cinzento, se galinha mata. E ora ki bu djobe bu ovo, kuatu ta fla, djambore. Jamboree. Si djo bari, djo bari. Ah, djo- Jamboree. Tipo, eu panha, ó. Ya, na praia também. Na praia também, depois na uma praia. Pa mi sempre fui um jovem que ta fazeba monti kuza. Ami gostaba di faze monti kuza. Monti kuza mesmo. Tinha um equipa di futebol ki N ta da es trenu, N ta leba es ba juga na tal kou. Bu sa ntende? N ta leba es. La N tinha 16, 17. Bu, bu tinha un ekipa di futebol? Era Sim, jogador? sim. E manager? Ya, N ta fazia monti kuza, monti kuza. N ta, N ta leba es ba djugaba, N ta lenbra N ba pidiba, N fazeba un karta, N ba pidi ajuda na Temax, Telecom, pa da-nu es ekipamentu. Nhos ka da-nu, ora diskontra. N lebaba ti txiga, N lebaba ti txiga la la Kamara Munisipal. Kantu ki es, eu fikaba mó filis kantu ki es da-nu es ekipamentu. Dipôs sô ma N ka podia sinaba pamodi mi é menor di idadi, N ka podia sinaba, N tive ki ta ranja algen pa sina pa mi. Es daba nos, bu ta txeka pamodi imajina es ka pode da un apoiu sabendu bo menor di idadi. Es ka pode da mi pamodi mi menor. Ti dipôs N konsigi, ya nu fika ta djuga na xiskou, nu partisipa na kanpionatus, bu ta ntende? Senpri mi ki ta leba es. I pai, ses pais ta kunfia na mi tantu ki ta dexa mi leba ses fidju pa ba jugaba. Ki nos fala di kantu jo, kantu kriansa? Di, sei lá, 20 alvês. 20? Abo ku Ya. 17, 16 anu, bu ta jiri 20 algen? Sim. Ti mininu, bazikamenti, di ki idadi? Mininus di ki Tipo, idadi? mininu alvês, tipo, ten uns ki é más grandi, ten uns ki ten 13, ten uns ki tinha 11, bu sa ntende? N ta leba es pa ba jugaba la, tal kou, pur izénplu, sai di Terra Branka bai ti Txada ba juga, bu sa ntende? Ba juga na kanpu. I tevi mininus ki nunka juga na relvadu. N ta lenbra primera bes ki N lebas pa juga nun kanpu relvadu, nunka es jugaba si. Es fika uma kontenti, bai ku ekipamentu, nu ganha jogu propi. Nu ganhaba, nu ganhaba, nu ganha jogu. N ta lenbraba, nu ganhaba jogu na sub 11, nu ganhaba, nu ganhaba sub 13 fika enpati. Sub 14 acho ki es ganhaba tanbe. Ya, nton N ta fazeba monti kuza. N ta tra fotu, mi era, N fika fotógrafu, tive tenpu fotógrafu tanbe, bo N gostaba di tra fotu. Mi era so kel paixon di staba ku mininus ta trena-s, tinha ekipa di futibol di mininas tanbe, di mininas. Sin. Tinha di mininas tanbe ta jugaba na Monti Kou. N ten fotus propi, n ten fotus, mi pikinoti, ya. Dentu tera, dentu tera, fotus i ta juga. I kantu N ta binha Purtugal, N daba kes ekipamentu pa un otu ekipa. Kantu N ta binha, un kuza ki ta dexa-m txeu tristi, kantu ki N ba Kau Verdi otu bes, monti di kes rapazinhus ki ta jugaba na ekipa, es kaba pa entra pa otus vidas. Kantu ki ekipa kaba, es kanta, es kaba pa entra pa otu vidas ki Otus ki ya, otus ka pa prizon, ya. É un kuza ki dexa-m txeu, mexe ku mi txeu. Pamodi monti di es entra pa otus kaminhus ki kantu ki es sta. Pur isu ki N fla ma disportu ô kalker sena ki un algen ta faze na sosiedadi ta salva monti algen. Alvês nu ka ta ten noson di kel-la. Nu ka ta ten noson di kel-la pamodi kantu ki kaba, ki es entra pa otu kaminhu ki mi N da konta, N odja N fla, yo, fogu man. Talvês si kel kuza kontinuaba, alvês ka pamodi es pode da un jugador ô es pode daba algun kuza, nau. Es pode ka entra na kel séna, es pode ka sta na kel vida, bu sta ntende? Nton, ya, é un kuza ki ta mexe txeu ku kabésa. Ten, ten otus ki sta na kadia, ki gosi kantu ki N ben da kónta ma es sta na kadia, ti até agora. Até dia di oji. E kaba, pur isu ki kel kuza mexi ku mi pamodi N fika ta pensa, será ki N podia fazeba más? I alvês é un kuza ki ta mexi txeu ku bo pamodi bu ka sabe si alvês bu ta até alvês bu ta xinti ma ki bo foi kulpadu pamodi bu kaba ku kel sena la má alvês é vida i bu ten ki ta djobe otu mi N sta djobe pa mi tanbe kantu N atxa kel oportunidadi N tive ki djobe pa mi. Pamodi mi N ka ta ganhaba ku kel-la, N ta ganhaba so kuzê? Kel gostu di staba la. I ningen ka ta da-mi nada nau. Mi N ta djobeba apoiu yo, N ta djobeba apoiu tudu ladu yo. N tive un dia, un dia interu ta spera, tudu dia ta baba kamara, ta bai ta fika la un dia interu ta spera pa es, pa es fla-m, pa es da-m kel aprovason di kel ekipamentu, pa da-m koleti, pa djuda-m ku koleti, ku bola. Es daba nos ekipamentu, bola i koleti. Má el tive munti trabadju pur tras até ki N konsigiba kel-la. I i kantu N konsigi, nu nu fika ta faze mutu jogus, nu djuga ku ekipas, nu djuga kontra, nu djuga kanpionatu, nu djuga kontra, pur izénplu, nu djuga kontra Epife, ki éra más konxedu, nu perde 7 a 1, má tudu ben. Nu djuga kontra Epife, yo, nu perde, nu perdeba. Inda tinha un minina ki oji ta juga, un minina ki ta juga na timi. Aí el, N pô-l djuga djuntu ku rapazinhu, pamodi el tinha un, el tinha un, un kapasidadi mutu más elevadu ki muntus mininas i rapazis di kel ténpu. Oji en dia el ta djuga. Oji en dia, últimu bês ki N sabe del el ta djuga na Estoril. Oji en dia el sta djuga na Estoril, kel minina la. El txoma Carlita, oji en dia el ta djuga na Estoril. Ma i bu ta, talvês si e si ka si ka tive kel inísiu, e oji talvês e ka, N ka sabe, podia staba más lonji ou ménus, N ka sabe, bu ka ta sabe nunka né. Ma bu ta atxa ma bu faze algun kuza, ku odja kes kuza la bu ta atxa ma bu faze algun sena na sosiedadi. Sénpri, sénpri el ta fala ku mi, sénpri el ta fala ku mi, el ta fla-m, ya nha trenador, el ta txoma-m sénpri nha trenador. I un dia N bai odja-l ta juga. un torneiu i es i e fla ses amigas, pur izénplu, es ba djuga un torneiu i e fla-m, pamodi ki N ka ta djuda-s na kel djogu la? Es ganha kel djogu. Es ba djuga, es djuga kel torneiu i es ganha. I foi mi ki foi ses trenador li Purtugal mésmu, resentimenti. Ya, N ten kel midalha te na kaza, es da-mi midalha propi. Pur izénplu, pa akazu sénpri N kis ser trenador, até N pensaba faze kursu, má li. Kaminhus muda nton ya. Ya man, é un kuza nobre, N sa fla ma é nobre pamodi bu ta odja mo ki mo ki poxa, 16 anu podia sa ta fazeba munti kuza i bu sa ta djuda pesoas, bu sa ta djuda jovens, bu sa ta da-s un propózitu, bu sa ta da-s un objetivu. Axu ki txeu di bes ta fadja na nos na Kau Verdi ki é Da jóven un propózitu, da-l un kuza faze, da-l un kuza pa e bai si tras, da-l un kuza pa e luta pa el. Alvês so kel-la ki nu meste mésmu. So kel-la mésmu. Pur isu ki N ta atxa ma na Kau Verdi es debe tipo expandi kuzas, pur izénplu artis, kualker tipu. Pamodi ten monti jóvens ki bon na monti kuza i ka ten kel oportunidadi ô ka ten kel séna di tipo pode-l asi, pur izénplu, pode-l un mural pa e fla si, nau, N ta faze kel séna la. Pur izénplu, un kuza ki N ta txama di bia tinha. Era, es kria la tempu né, mas N ta txama di bia tinha fokadu mesmu sempri so na mundu di internet. Yo ka ten un prémiu pa komédia yo, bu repara? Pa komédia ka ten, dansa en si ka ten, ka ten un tipu pa arti mesmu, pamo na Kau Verdi sa txama arti e múzika, pontu. Alves ten so prémius pa múzika o prémius pa, pa sei la. É música. Somos, yeah, somos, sabemos, somos Cabo Verde. Somos Cabo Verde também, mas é tipo música, depois tem, acho que tinha tipo pintura, coisas assim, yeah, Sim, mas- artes plásticas. eh, Mas nunca vou ir na comédia por lá, ou um influencer por lá. Por exemplo, coisa que, tá- coisa que, coisa que não relatava naquele outro vez na, Sim, sim. na coisa. Comunicação de Estado de Cabo Verde é péssimo. Comunicação é péssimo, eu. Yeah. Ont, não sei com, Mas na que com um sentido, senhor- na que sentido? Quando um senhor na, na, na Festival Morabeza falando de ah, me coisa de casas, aquele, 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 aquele. Eu falei, mas me estava com influência, mas, mas depois me, me desisti de trabalhar com ele. Mas para morrer com esse tempo, nós também tenta molda aquele alguém para fazer coisa que nós queremos, mas esquece mamãe, nós, nós curte esse conteúdo para morrer, nós hoje ela assim. Exato. Hora que nós também para nós bem, por exemplo, me gosta de um outro fazer comédia, também para você, cara, fazer um publicidade aquele copo ali. Mas tá falando, eu fiz publicidade com tal coisa que você fazer para morrer, é aquele copo ali que incrível. Mas eu gosto de Carlos, chamo Carlos, fazer conteúdo de aquela maneira, ela tem que gosta ele pode chamar ele apresenta o copo. Yeah. E gosto que eu chego lá, vou querer para muito. Gosto do crepa muro. E depois estado, estado com o estado de Cabo Verde, esta esta creme moldou de uma forma e esta fazer muita coisa, estado está fazer muita coisa, às vezes, pá, povo que Você fala para experiência própria ou aquele coisas que eu passo? Tipo, já passa e aí passa uns dois coisas que coisa má, pronto, whatever. Mas e Diga, diga. Estado, estado, existe que está fazer muita coisa, mas que sabe mostra coisa que está fazendo. Yeah, aquele é um de que as. Yeah. Aquele é um de que as cenas mesmo que tá que tá acha uma uma buta uma falta faltando. Yeah, há outras coisas também é recursos humanos, outras coisas é condições, outras coisas é pessoas que têm uma oportunidade de criar naquela área, che chega ao ponto de falar assim, me tem conteúdo, me tem material e capacidade suficiente para fazer aquele trabalho ali. E me tá checa mesmo, me tá checa, tipo, você vê, há uma coisa que iam falar, que ele que é mais óbvio, tipo, que iam me fala, costuma falar com diz, me fala assim, ah, a sua parte de comunicação que às vezes, mas do resto, online bem direto, tipo, live bem direto, televisão, tipo, ok, mas e digital? Tipo, duas semanas depois, quase um mês depois, eu sempre partilho a foto para aqui. Está muito alguém que pode oferecer muita coisa em vários pontos na Cabo Verde. Não são tão tanto quanto o Estado ou empresas. Você entende? Tem muito alguém que tem capacidade de fazer muita coisa, mas o problema é que depois acredita, mas gosta de tudo coisa digital, a maioria coisas é digital, tem que estar Gosta de subir num copo, que alguém hoje a boca bem num copo. Boca bem, se alguém que hoje é faz aquilo lá. É que tudo coisa que tem que mostrar, mas tem coisas que é obrigado a mostrar para a vermelho se vou ter um negócio. Marketing é arma de negócio. Se que a sua casa está fazendo aquela, pois bem, bem na estado, se a casa está mostra, mas vou fazer, o que faz. Por exemplo, quero mostrar na véspera da campanha. Ninguém quer conta, ninguém quer Na conta. véspera da Yeah. campanha, agora bem fa, não me faz aquilo, faz aquilo. Canto que faz ninguém gosta. É aquela. Você entende? É basicamente. Então é para mão. Não é nem caminho, nem caminho, que a pessoa manda a mim, não. Não, mas, mas, mas é, o que hoje é pa- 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 nunca tem assim tanto influenciador também. Às vezes, bota- bota- pessoas que até cria associa com certas pessoas para morrer. Tem tipo pessoas, se calhar, que tem visualização, que tem número, mas tá falando assim, hum, que ela tá sendo polêmica, eu, tá, tá, mas tá fazendo aquilo, tá fazendo aquilo, se calhar tá chum. Ok, qual, qual opção mais que não tem? Tem que ir, tem que ir. Às vezes, se calhar, na cabeça, botou é sempre o mesmo rosto, você chega. Yeah. Bora, eu, nós muda de coisa estratégia, e às vezes é medo. Ah, de tem, entra... tem um ali que cada 10 publicidade não é ele. Yeah. Eu não sei. Já não sei quem é, mas, mas lá está. Acho que nós, como criador de conteúdo, nem que gosto da palavra influenciador, mas uh, para você para influenciar alguém, aquela pessoa que tem que te saber, mas você está influenciando. Ou seja, é tipo, mim te influenciou, mas a boca sem se influenciou. Então, influenciador, tipo, é que me se vai me influenciador, mas se põe um vídeo, não se foi pub na hashtag. Não sei, ah, vou querer influenciar. Yeah. Não sei, é outra coisa. Mas eh, acho que na Cabo Verde também nós que tem que levar aquela coisa ali a sério. Tipo, de falar, mim tem um que linha trabalho e se leva a sério como trabalho. Então, há que pessoas chegam a mim para saber que quem é a responsabilidade, para saber que quem é a imagem, que quem quer transmitir, mo quem quer ganhar. Tem muita alguém que podia ganhar dinheiro nas redes sociais hoje, que até conseguir para morrer, esta escolha um certo Nicho, imagem. certo Não, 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 nem que é nicho, é, é, é imagem. Para mo- às vezes tem pessoas que até querem associar bo para morrer coisas negativo que está fazendo, isso é. Então, às vezes, Ou que nem que é questão negativa, é questão que esse está também negativo. Ou é esse que está põe nessas cabeças, imagina. não, só fala mesmo de que é negativo. Sim, N sa tanbê. fa, N sa Ten fala di kes. kes, nu sabe di kuzê ki nu sa fala. Ou koba na live, ou manda boka, ou faze paranoia, ou mostra korpu, ou mostra... Ten munti algen ki ten kapasidadi di ser bon komunikador, mas ka ten kel bazi di fla, discernimentu di disidi pa fla, ka N ka faze kel kuza li pamodi un Ah, dia N ya. kre ganha. Pur sinon bu ka, bu ta Pois. faze kontiúdu pa restu bu vida. Kuzê ki bu kre faze más? Bu ka kre ganha nada. Ya. Não sei. Sim, manda boka, kes cenas lá, ya. Não Kel-la é sei, influência. koba no geral, tipo, pa quê? Kuzê ku sa ganha ku isso? Mas não sei, uh, polémica. E o Alex, eu queria fazer muita pergunta, mas tenho que também. Mas, uh, yeah, eu, Parte 2, kuzê também ku- tem parte 2. Yeah, eu acho que não tenho que fazer um parte 2, mano. Você sente Yeah. uma, uh, que outra vez não fazia uma conversa baba ficha, mas acho que ele, que ele fica muito mais genuíno. E hum, Kuzê ki ta faze-u filís? Kuzê ki ta faze-u ri, en primeru lugar? Dipôs nu ta bai pa kel otu. Kuzê ki ta faze-u ri, bo komu sendu kumedianti? Ami un pessoa ki ta, ami N ta, N ta ri faxi, ami acho ki mi, N ta, mi ta ri ku kualker sena si, desdi ki N sabi ma e ka sa maxuka otus o algun kuza si, tipo alves, tipo ten uns humor negru ki ta da grasa ne, ma ami N ta ri faxi, ma ami kuzê ki ta faze-m filis? Nha fidju yo. Ka ten más nada. Si el sta fixi, ami N sta diskonta. Bo é filis? Felisidadi é opson di skolha, yo. Ya, felisidadi é opson di skolha, yo. Na kualker situason? Na maioria das vezes. Ten algen ki sa gosta di ka ten di nada pa kume, má el sta baralhu, el sta diskontra si, bu sa txeka. El sta filis, el sta trankuilu, bu sa txeka. Má será Pamodi ki es dje. sta go la nu fundu? Ô es sa mostrou ma es sta? Não, mas alvez ele sta pamodi kuzê dje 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 konforta, mas só ki bu ka ten ki akomoda. Nu ten ki ta kuza ki nu ten ki ta diferensia entri konforta ku un kuza i akomoda ku kel kuza. Bu sa Imajina gosi el mi ten só kel agu li pa N bebe, dja N konforta ku el, ma mi N ka pode akomoda pa tudu dia pa N atxa só kel bokadinhu di agu li. Vou falhar, próximo mês N ta tene o mesmo Próximo kopu. mês pa N tene mesmo kopu. Não, próximo mês N ta ten, ta ten, ten ki ten más txeu. Más agu. Si N ka konsigi, ó, próximo mês N konsigi un mesmo. N ta konforta pamodi dja N sabi ma, ya, mês pasadu N sai igual, ma N konf, dja N konforta ku kel-li. Kel-li ki N ganha. Ô si N ganha un bokadinhu más txeu, dja konforta, ma Nau akomoda. Pur isu ki muita gen ten ki ta sabe kal ki é diferensa entri konforta ku un kuza i akomoda ku kela. Si bo sta vive un vida mal, bu ka pode i akomoda ku kel vida la nau. Bu ta konforta ku el pamodi kela ku tene na mumentu, ma no akomoda ku kela. Nton nu ten ki sabe txeu diferensa kel entri kel dos palavra. Ya, nu sabe, nu fala li ma bu, obviamenti bu ten noson ma ma bu kre sigi, ma bu ka kria senpri, ma bu ka sta senpri ta kria, sima bu sta fala gosi li. Undi ki bu kre txiga? N sabe ma é un pergunta vastu, mas bu pode responde-l mo ki bu kre. Undi ki mi N kre txiga? N ka ten un difinison sertu, pamodi sima N fla-u, na mundu ki nu ta vive é tapeti lizu, oji bu pode sta la, manhan bu ka sta, ma mi N kre senpri ser midjor, tudu dia, midjor ki onti, tudu santu dia. O fim logo se vê. Mas, ok, xa-m faze-u más spesífiku, pamodi sa ta sa ta desvia di, di Sa pergunta. divaga na pergunta. Di li 10 anu, mo ku ta odja bu kabesa? Mior di ka obi. Por que não? Mas na ki, sen- na ki, na ki sentidu, em Yo, termos ami N ten ki práticos? ser brabu na tudu kuza ki N ta faze. Yo. N ten ki ser brabu. Ma brabu ka pa algen fla-m nau, pa mi pa N xinti ma N faze kel kuza dodu. Bu ta ntende? Óras ki N entra nun kau, pa algen fla si, Pora, brada la. El é loku. Pa mesmu kuza, un kuza ki bu ta oia, imajina, pa más ki bu fla ma algen ta faze un kuza weki ô pa más ki bo bu ka ta kurti un séna, ma bu ta oia algen kel bu ta fla si, pora, brother el ta faze xis kuza má el é loku. Bu sta ntende? N ta da un izénplu dirétu, Tininhu. Pa más ki algen ta fla Tininhu ta faze kel-li, ta faze kel-li, má óras ki algen oia el ta fla, pora, Tininhu é brabu. Pamodi kuze kuze ki el konsigi, bu sta txeka? Yeah. Pa más ku fla ma ten monti kuza negativu na el, ku bo bu ta atxa ma é negativu, Ou ma forma ki el sta ganha, ou ki forma tal. ki el sta ganha, kel ki for. Yeah. Ma ora ku djobe el bu ta fla, pora, brother, el é brabu. Sabe, bu ntende? E más ou ménus é kel-la ki N sta da-u un izénplu. Pa más pa tudu kuza ki bu ta faze, tenta ser sénpri da bu best. Bo é txeu konpititivu. Ya, ami txeu, ma ami N ta konpiti más é ku mi tanbe. Yeah. Bu sta ntende? Ma ten algen ku ta oia ku ta spelha ku ta fla si, no, pora brother el é brabu ma. Yeah. Mi ten ki ta, abo por exemplo, abo mi ten ki ta já já pa fla pora Carlos, Carlos algen Bu ki kre ten mi ta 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 sigiba el na kel-li kel-la kel-li Mas kel-la. vida ten ki ta sigi, ten ki ta Carlos, pasa. ten ki ta ki Ah, bu pasa na live, Ma já é, kuze já é, já kuze é um. ma kuze ki é ka tenta bari algen pa bu tipo pa Sim, tenta sim, pô sim. pa trás pa N bai no. No, ki N pasa bom dia, N fla, oh, bem, Carlos, oh, Carlos, kela qual é? bem, mas Não, não tá xinti, não tá xinti kela. E tem pessoas até que bu ta odja se calhar ma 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 ta ma ta odjou de um forma tipo também tipo é ka inveja, mas é tipo, você tinha qualquer pessoas ta kre odjou, mas sima es ta fla ma ka ta kre odjou midjor ki es, ou ta odjou bu tene primeiro andar, em vez de es faze segundo andar, es ta kre kebrou bu casa pa nhos fika na res di chon. Ta txeka, tipo, ten kela tanbe, ten kel sena di odja pesoas, mas en ves di bu kre midjora bu kabesa, bu ta kre pe pe panha mo, pe da topada. Midjor ki N txiga na Sa primeru txeka. andar pa N fla li, kudadu pa N sa fai Kudadu pa sugundu, N sa ba faze di bo, sugundu. I kela faze di bo pa N sa faze. I kela é midjor forma di konpitison pamodi nhos sa ta midjora kunpanheru. É tipo Messi ku Ronaldo. Tudu algen, fans ta manda boka ta kel-li kel-la, ma é só kes ta pâpia ku kunpanheru é modi. Ya, N ta ruspeta se trabadju, é un pesoa ki ta trabadja txeu, mas ami é midjor du mundu. Ronaldo, ka ten ningen ki ta konvense Ronaldo ma el é ka di GOAT. Ma el é ka, sim. Ou Messi, Messi é un bokadinhu más umildi, mas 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 Ronaldo é ka umildi. Ou melhor, eu posso até não ser, mas na minha cabeça. Na, exatamente, na se cabeça. Então, yeah, então atxa ma ma é kela ki tem ki ser. E epá, obrigado pa sta li. N tinha muito mais perguntas, mas epá, tempo ka ta da, bu tem ki ta bu tem ki ta roda, bu tem ki ta ba Nha trabalho. trabalho, senão E- chefe, eu atrasa para almoçar ali, ah. Se boa já. E é isso, Vinícius. N ta gostaba di, di N terminaba kel episódio li, mas eh, não tão abrupto, mas eh, tem ki ta ser. Bu tem algum kuza pa dexa, algum mensagem ki bu kre dexa, algum kuza ki bu gostaba di fla? Aliás, xa-m faze un pergunta. Algum pergunta ki nunka bu fazedu e bu gostaba di respondeba? Ami ka mutu bon na responde pergunta yo. Acho que por isso que N skodje ser repórter, pa mi pa N pergunta, no pa N perguntadu. Não, dja repara. Mas então, yeah. algum coisas que eu gostava de. Algum paixão sobre um tema que eu gostava de falar ou algum mensagem que eu deixava ali para fim? Eu, a mim. A mi kuza ki N ten di fla algen é, yo, ka bu dizisti nada ku ta faze, yo, nada, yo. Ami sénpri, imajina, sa da un izénplu, sénpri N ta odjaba bu live, sénpri N tenba un algen ki N ta odjaba, nton N ta, N ta spelhaba txeu, N ta fla, yo, pora, N ta dizeba ma Carlos, ya, yo ten un, yo ten un, ya, el ta faze un komédia dodu, si kili, kila, kili, kila, nton, imajina. Hoje em dia sta li bu ta ben ó ku ben ta pasa un filme bu ta retrata el desdi la tras ki é kuzas ki bo bu ta odjaba ki é un algen por exemplo ki bu ta odjaba sempre si bu ta fla yo pora yo un dia imajina mi N atua djuntu ku bo dja N faze video djuntu ku bo y hoje em dia nu sta li na podcast nton e bu ta odja bu ta fla si yo ka foi em von ka foi em von ka foi mesmo ki Ten, teve barreras, teve monti kuzas, ma ka foi. E sempre kela. Na, e N ta txeka-u, desdi ki bu entra na, na nha live, ten pessoas ki é genuínu na se faze cenas. E N atxa ma bu é un gaju genuínu. N atxa ma bu é un gaju genuínu, por isso ki às vezes tanbe N ta kre, sempre tipo, N ta kre puxa pa bo di certu forma, pamodi N ta fla si, ya, yo, e ka meste pa N djuda-l, e meste so tipo, Talvez na início un plataforma ou, ou un, un encaminhada e N xinti isso desde ki bu entra na live pamodi bu faze alguém ri sem esforça. Bu faze alguém ri ainda midjor di ki tudo na goza ku bu cabeça. Bu tem un, un senso di humor di goza ku bu cabeça e ao mesmo tempo bu sabe bu valor e ao mesmo tempo bu sta la bu, bu sabe kuze ki bu sta faze, bu, bu sabe ma é un personagem. Isso kela é un kuza natural ki ta sai na bo, nton kela é muito bom. Bu sa txeka, nton N fla si, nau. Gajo li, e bo ku Yuri yo? Bo ku Yuri, nhos entra nfla si nau, rapaz li, rapaz li ka mesti, nka mesti fazi nada, nhos ta entraba na live nta dexa nhos. Nsa txeka. Nton, acho ki é merecido. Tudu kuza ku sa konsigi hoje, tudu palcos ki djo subi, uh, tudu lugar ki bu bai na fazi repórter, tipo, é merecido na kuzas ki bu ta fazi e bo é um gajo genuíno. E a vez kel genuinidade la djuntu ku forsa di vontadi, trabadju e sabe bu valor e ka dexa algen tipo pizau tambe sabe tambe ó ku bu ten ki ta ser duru bu sa txeka N atxa mo mo ta txiga inda mutu mas konkista ta ben e é isso yo do resto ba ta pega minis Corta. Corta, estamos a brincar minis Kal ki foi midjor konsedju ki djo dadu? Midjor konsedju ki N dadu é akredita na mi, akredita na mi, ya. Pamodi mi é un algen ki N ka ta akreditaba txeu bês na kuzas ki N ta faze i i prende ter konsistênsia. Ami éra txeu inkonsistenti, tipo N tinha un inkonstánsia, tipo, ya, N ka ta konsigiba fazeba un kuza até o fin. Kel úniku kuza ki N faze ti fin, ti N sta li na faze. Mesmu ku tempu N ka dizisti del. Nton, ya. Pior repórter. Acho ki ka ten volta más. Ya. É isso. Abo ki duvida di mi? Obrigado, gosi go. Estamos no avião. Alê Lima, mais um bes. Ai, ai. Não, essa fixe. O conteúdo que você fazer tá viraliza sempre. Que esse vídeo, um é recentemente aquele vídeo de Morabeza, tipo aí 13 mil likes. Na, me, na, dois, na dois dias. Ou um dia o quê? Pera, só um curioso. 13 mil ou 14 mil. Pá, mas a última vez que um foi 14 mil. Então é isso, meninos. Gosto de 18 mil. 18 mil likes. Você, checa, você, você tem noção mo que ela é uma coisa incrível. 18 mil likes num vídeo. Na dois dias. Na dois, no menos. Yeah, na, pa, ainda que chegar dois dias. Na menos de 48 horas, eu. That's crazy. Não, mas essa suminis bonita lá. Ave Maria. Mulher bonita na Cabo Verde. Eu não bebe água, eu menino. Epá, fogo. Ah, Cabo-verdianas, não tem que ter essas flores. Juro. Bonitas, Nós go. tem que dar umas flores. Yo. Meninos, já não se tá essa merda ali, então. Mas fica direito. Uh, foi mais um converso, dessa vez com o Panguão, Alexandre Off, aquele homem, Alexandre Barbosa, né? Yeah. Barbosa. Então, uh, obrigado para nos acompanhar, nos seguir converso na toda plataforma. Lina TV Cidade, tudo quarta-feira, repetição domingo, 5 horas, já não sabe. Tamo juntos, Alex, é muito obrigado. Até a próxima. Correr com ele, não tinha atrasado. Tchau. Hoje, vem, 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 vem. Ai, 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 tá feito.